Góðan daginn. Þá er komið að 11. kafla hjá okkur og hann fjallar íþróttir og uppeldi, sem náttúrulega heilmikill kafli. Íþróttir eru almennasta tómstundastarf unglinga og það er talað í bókinu 3 svið íþróttaiðkunar. Það er íþróttir til heilsubótar og ánægju og svo er það skólaíþróttir og það er íþróttaiðkun á vegum íþróttafélaga. Og hér eins og annars staðar þá er það foreldrarnir sem eru fyrirmyndirnar. Íþróttir til heilsubótar og ánægju, sem er þarna fyrsti hópurinn, að nútíma lifnaðarhættir ýta undir þörf til íþróttaiðkunar. Því það eru aukning kyrrsetustarfa og það eru einhæfari störf, þannig við hreyfum okkur ekki eins mikið eins og við gerðum áður. Eins og til dæmis þegar meiri þorri þjóðarinnar vann við bændastörfi eða sjómennsku, miklu meiri hreyfing. Í forngrikkir, eða það nær alveg til forngrikkja, þar sem talað að heilbrigð sál í hraustum líkama. Að sálin, eða semst líkami og sálin, þetta verður að haldast í hendur til þess að maður geti bara þrifist vel. Og við sjáum á því að menn hafa lengi talið að íþróttirnar séu hollar. Þróun leikja, íþróttir semst til forna, þær voru þær til heilsubótar, en síðan þróuðust þær út í keppni með iðnvæðingunni sem í kringum 1850. Af því þá fara að koma inn fleiri frístundur og annað, fólk hefur meiri tíma. Hér á Íslandi voru ýmsar íþróttir til forna en lögðust alla niður nema glíma. Og það er eina íslenska íþróttin eða það sem við teljum til íslenskrar íþróttar, það er sem sagt glíman. Íþróttakennsla í skólum, að það er náttúrulega ákveðið markmið með henni. Það í fyrsta lagi að efla líkamsþroskann og bæta heilsufærið. Og það að efla jákvæða sjálfsmynd hjá börnum, vekja áhuga á íþróttaiðkun, efla félags, tilfinninga og siðgæðisþroska og þetta á að vera alhliða hreyfing og leikir sem höfða til beggja kynja og til allra aldurshópa. Tækifæri í íþróttastarfi. Íþróttastarfi gefur tækifæri til að glæða samkennd og samstöðu meðal barna og unglinga og það að skilja eigin tilfinningar og geta lifað sinni tilfinningar annarra. Og þetta náttúrulega mjög mikilvægt í sérstaklega hópleikjum, þar sem börn fara að gráta ef þau tapa og þau kenna hvort öðrum og annað. Þau eiga hafa þetta tækifæri ef þjálfarinn og foreldrarnir standa vel saman til þess að aðstoða börnin í gegnum þetta tilfinningarót sem getur myndast þegar mikil keppni í gangi. Kennslan á alltaf að miðast við efla sjálfstraust, viljastyrk og áræði og sköpunargleði. Og það því mjög áríðandi að allir sem standa að íþróttastarfi hjá ungu fólki að þeir átti sig á því að það þarf að vera gleði. Keppni, að það hefur minnkað áherslan á keppnisíþróttir og aukist á almenna þáttöku ungmenna. Og keppni ætti að skipa lítið rúm í íþróttum barna yngri en 12 ára. Eru þið sammála þessu eða ósammála? Við getum rætt þetta í umræðutímanum. Rannsóknir sýna að ungmenni sem stunda íþróttir eða skipulagt tómstundastarf eru síður líkleg til að reykja eða drekka áfengi. Rannsóknir sýna líka að þeir sem hreyfa sig, þeim líður betur, þeir hafa meira þol og eru síður kvíðnir eða þunglyndir. Og það til dæmis hjá fullorðnu fólki farið að ávísa læknar að þeir ávísa á líkamsræktarstöðvar. Það svona aðeins að koma inn í kerfið. En það mjög mikilvægt að þegar rannsóknir sýna þetta mjög mikilvægt að við komum því inn hjá börnum og úlingum að þetta sé einn liður bara í góðu til þess að líða vel og þá verði maður að hreyfa sig. Rannsóknir sýna líka að hvatning fjölskyldu hefur mest að segja fyrir áhuga íslenskra barna á íþróttaþátttöku. Ef foreldrar eru ekki með að þá detta krakkar og úlingar mjög fljótt út. Börnum og úlingum sem stunda íþróttir líður betur í skóla, þau leggja sig meira fram, þau telja sig að jafnaði fá hærri einkunnir, þau hafa meira sjálfstraust og eru síður kvíðin eða þunglind. Þetta það sem rannsóknir hafa verið að sýna. Talið árið 2020, sem nú bara næsta ári, að þá verði þunglindi og hjartasjúkdómar helstu orsakir óvinnufærni og dauða. Læknar erlendis, aðeins byrja hér, sem við varum að tala bara núna fyrir 2 glærum, vísa á hreyfingu sem meðferð í staði lyfja.
Hreyfingarleysi og offita barna, það hins vegar vaxandi vandamál. En hreyfing fyrirbyggir til dæmis hjarta- og æðasjúkdóma og sykursýki 2. Börn og unglingar taka afreksmenn í íþróttum sér til fyrirmyndar og það því mjög mikilvægt að þessir afreksmenn þeir séu með góða framkomu. Þeir sýni heiðarleika, reglusemi og drengskap. Þannig að börn átti sig á því að það það sem skiptir mestu máli. Og það sjáu hérna til hliðar hjá mér á glærunni. Be a good person, but don't waste time to prove it. Teamwork. It's amazing how much people get done if they do not worry who gets the credit. Heldur bara vinna saman. Winning is not everything, but making the effort to win is. Á ákveðnum aldri þá sjá börn þetta ekki. Þau eru í leiknum til að vinna, þannig að það okkar fullorðnu að stýra þeim þannig að þau áttir sig á því að leikurinn á að vera skemmtilegur. Íþróttir eiga að vera skemmtilega líka, ekki bara vinna. Brottfall. Börn og unglingar eru meginþörf sem stunda íþróttir innan ISÍ, en kynin velja sér ólíkar íþróttir. Strákarnir eru mun fleiri en stúlkur, þáttaka minnkar með hækkandi aldri og það eru mun fleiri stúlkur sem hætta. Skipulagið karllægt, getur það verið? Eru of fáar konur í forystu? Af hverju hætta stelpurnar frekar heldur en strákarnir? Af hverju bara lítill hópur eftir? Ef við horfum á nú þekki ég aðeins til fótboltans, að þá eru í íþróttafélaginu sem barni misstundar að það eru 60 til 70 stúlkur í fyrstu árgangunum, yngstu árgangunum og svo fer þeim bara fækkandi og nú þær komnar niður í 37 held ég þegar eru orðnar 13 ára og mjög margar hætta upp úr fermingu og þetta ákveðið áhyggjuefni af hverju þetta gerist. Strákarnir halda frekar áfram, en af hverju hætta stelpunar? Það eru mjög breyttar áherslu frá árinu 1997. Það verið að minnka áherslu á að ala upp afreksmenn og gera íþróttir aðgengilegar fyrir öll börn. Það verið að reyna að draga úr þessari keppni yngstu barnanna og leggja meiri áherslu á leik og gleði. Og það sem ekki síst mikilvægt, það að bæta menntun þjálfara. Áður gat bara liggur við hver sem gerst þjálfari. Og það var mjög algengt að þetta voru krakkar úr eldri árgöngum sem voru að kenna yngri börnum. En það bara ekki nóg. Við þurfum að hafa fólk sem kann sitt fag, sem veit á hvað á að leggja áherslu, átta sig á ef það eru meiðsli og annað. Og líka bara átta sig á samskiptum barnanna innbyrðis sem eru í íþróttunum. Íþróttaiðkun reynir oft að vilja styrk og sjálfsaga, mjög mikið. Börn læra að þekkja hæfileika sína og takmarkanir. Og þau geta lært tillitssemi, samstöðu og heiðarleika í samleik og keppni. Að það skiptir máli að vinna saman, ekki öll í sitthvorri áttinni. Þjálfarinn verður að vera fyrirmynd. Og hann þarf fræðslu í uppeldisfræði, sérmenntun í íþróttum, hann þarf að taka mið af þroska barna, þarf að kunna hrósa og uppörva sem mjög mikilvægt og þarf að kunna gagnrýna á uppbyggilegan hátt, þannig að hann brjóti þau ekki niður og hann þarf að sýna heiðarleika og réttlæti. Hlutverk foreldra í þessu máli að það mjög mikilvægt að foreldra fylgi barni sínu og séu hvetjandi og styðjandi bæði þegar vel og illa gengur, ekki síður þegar illa gengur. Og sýni góða hegðun á leikjum og í keppni, sýni íþróttafélögum og þjálfurum aðhald og það hefur sýnt að stuðningur foreldra hefur áhrif á brottfall. Og varðandi sýni góða hegðun á leikjum og í keppni að þá var talað á tímabili að til dæmis á fótboltaleikjum yngri barna þá mistu foreldra sig á línunni en það hefur verið að minnka með aukinu umræðu og að fólk átti sig á því að það getur bara hreinlega gert verra með því að standa gargandi á bara alla, ekki bara sín börn heldur annar manna börn líka. Fjölmiðlar og íþróttir. Umfjöllun fjölmiðla breiður út og viðheldur áhuga á íþróttum. Og þá kemur spurningin, of mikil áhersla á afreksíþróttir, sigra og ósigra og hneykslismálin sem geta fylgt því? Lítill áhugi á íþróttum barna og unglinga og almennings
Og af hverju það? Selur það ekki? Og spurning hvort að fjölmiðlar sýni afskræmda mynd af íþróttastarfsemi. Af hvaða íþróttum, hvaða íþróttir það sem fjölmiðlar fjalla Er það jafnt, alls konar íþróttir, eða það bara einhver ein tegund af íþróttum? Við skulum velta þessu fyrir okkur í umræðutímanum líka. Og þá bara þessi kafli búinn og við hittumst bara á 5. daginn og þá skulum við ræða það sem framfyrir í þessum kafla. Takk fyrir!